Ini baju mama kali ya? Aku tanya deh, soalnya aku mau pakai. Mah, boleh nggak aku pinjam baju mama yang warna merah lengan panjang itu? Iya boleh, buat kamu aja sekalian. Wah, beneran Kama? Ya udah aku pakai. Oh, ternyata dia juga tinggal di sini. Mak, kenapa ya pas aku pulang dari minimarket aku dilihatin sama ibu-ibu? Sapi pitu rasane malah deger, lah kok konco teko malah disoko heksimer.